À ce flash d'information. Aujourd'hui, 17 juin, le monde célèbre la journée mondiale de lutte contre la désertification et la sécheresse. Instituée en 1992 par l'ONU, cette journée vise à sensibiliser aux conséquences de la dégradation des terres. Ce phénomène, aggravé par les changements climatiques et les activités humaines, menace la sécurité alimentaire, la biodiversité et les moyens de subsistance de millions de personnes. Ses impacts sont environnementaux, économiques et sociaux, favorisant notamment la pauvreté et les migrations. Pour y faire face, des solutions telles que le reboisement, la restauration des sols, l'utilisation de fertilisants organiques et la promotion de pratiques agricoles durables sont encouragées. Le périmètre irrigué de Séguéré dans la commune de Bama a été officiellement mis en eau hier mardi 16 juin 2026 par le ministre de l'Agriculture, de l'Eau, des Ressources animales et halieutiques, le commandant Ismaël Sombier. Réalisé dans le cadre du projet de résilience et de compétitivité agricole, le périmètre irrigué de Séguéré couvre 180 hectares et comprend d'importantes infrastructures hydro-agricoles, un magasin de stockage de 250 tonnes et une aire de séchage. Sa mise en service permettra de renforcer la production agricole, d'améliorer les capacités de conservation des récoltes et de contribuer à l'atteinte de l'autosuffisance alimentaire. Les informations officielles des régions du Burkina Faso sont désormais accessibles à travers une plateforme numérique unique. Une plateforme lancée hier 16 juin à Ouahigouya par la ministre de la Transition digitale, des Postes et des Communications électroniques, Aminata Sabané, et le ministre de l'Administration territoriale et de la Mobilité, Émile Zerbo. Accessible en ligne, elle centralise les informations sur les régions, leurs projets, services, potentialités et opportunités économiques dans le cadre de la modernisation de l'administration publique. Hors du Burkina, au Kenya, 15 millions de dollars seront débloqués pour indemniser près de 2000 victimes de violations des droits humains survenues lors des manifestations des dernières années. Cette indemnisation concerne notamment les victimes des manifestations contre la hausse des taxes en 2024 et 2025. Selon le président kenyan William Ruto, elle vise à reconnaître les préjudices subis sans constituer un aveu de responsabilité de l'État. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Ousmane Sanfo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savan Media getba ne woto wakati tɩ wakat leb n pʋɩɩme n kõ tɩ na n dɩkd zamaana kiba koɛɛsa woto ne ne-moore n taas yãmba. B wilgame tɩ rũndã daar woto b yãkame tɩ yaa daar toor zalle na n tõog n sulg n gese n zab ne sã n yaa ne tẽn-kʋɩɩrã woto sẽn kẽer ne tɩɩsã kʋʋbo yãngẽ n kẽer ne tɩɩsã keebo yaar yaarã. Y na mikame tɩ zĩ-kãngã tʋʋmdã sẽn paka kpilem woto no ad yaa bũmb sẽn ta yʋʋm 34 wotone Organisation des Nations Unies wã sẽn maneg n sigl tʋʋmdã wotone tɩ yaa yʋʋm fãa gil kɛpɩ b sẽn tẽegda yelle. Kɩtame tɩ zĩ-kãngã b sẽn yaa woto yaa zulaya ning fãa gil kɛpɩ n kɩt tɩ weoogã koto wã zulaya ning fãa gil kɛpɩ n kɩt tɩ tẽn-gãngã kot woto tɩɩsã wɛɛngẽ wã ad yaa rẽ n kɩte tɩ b sulg n gom zĩ-kãngã wotone tɩɩsã sẽn kʋʋd wotone tɩ pa tũ sorã. Y na mikame tɩ zĩ-kãngã tõe n wa ne laafɩ kaalg wotone a leb n wata ne arzɛk yʋlengo sã yaa neb sẽn tõe n togse zĩ-kãngã wotone. Kɩtame tɩ zu-loeesã na yɩl n tõog n gila woto na yɩl n tɩ tɩɩsã tõog n paam selb wotone wã ad kɩtame tɩ b na n dɩk na kẽndr wotone wã ne yel tɩ n buut wotore n sel tɩɩsã wotone n kogl tẽn-gãngã n sel tɩɩsã wotone n na yɩl n tõoge tɩ sã yaa ne nin-buiidã vɩɩmã tõog n yɩ sõmbo la talle n yõ woglem wotone. Sãn-biis d na n talla taabã n kẽng sã ne bobo dela so-soolmã tɩ na mikame tɩ baama kʋɩlg ning b sẽn yãk woto n na maneg lebg n yẽgemsã woto n kẽ kooba wɛɛng n tõog yʋls ãdem-biisã. Wilgame tɩ yaa zaam n talaata woto zoẽ kiuur sẽn 19 2026 yʋʋmdã la mid sẽn ning sẽn get kooba yelle. Komanda Ismaɛl Sõmbi na n yaa wotone n pak tʋɩɩmda kulemse n wilg tɩ tʋʋma mensã wotone la b sẽn magã bala b wilgame tɩ yaa hectare dãmb sõn na maan bãmb 120 wotone la zĩigã sẽn dɩk woto tɩ yaa sẽn manege tɩ kooba na tõog yɩ sõmo baama soolmẽ wã. Kɩtame tɩ zĩigã pʋgẽ me b sẽn leb n paame. B leb n me roome sẽn yaa magasin de stock, yaa n tõe n deesã yaa ne tõnd bãmb kobsi la 90 wotone sẽn yaa kood biisi, la b leb n yãk zĩime n tõe n kʋɩsã yaa ne kooda biis woto b sẽn wat n koon tʋ paama. Zĩ-kãngã fãa gill kɛpɩ tẽngã taoor dãmb sẽn maan yam yãkr n keer ne kʋʋbã wɛɛngẽ wã, yaa sẽn na yɩl n tɩ Burkina Faso tõog n paama rɩtl soog n menga tɩ tõog n dɩ woto la d leb n yãke n kõ tẽmsã taaba. Sãn-biisi na talla taaba n kẽng sã ne yaa tẽng soolmã n tʋg n wilgi tɩ sẽn sɩng ne masã woto y na mikame tɩ nus tʋʋm tɩ paala pʋgẽ sã n kẽ beene n wẽ. Bala zãn-zãn wotone na n tõogame n paame sã n yaa ne région fãa gill kɛpɩ kibare, région fãa gill kɛpɩ wɛɛng n kiba ning sẽn yaa to-to y tõe n paama lame n wʋm woto sẽn sɩng ne masã kɩtame tɩ zaam n daara woto zoe kiuura n piila 2026 yʋʋmdã yaa wa yugi tẽngã pʋgẽ wotone la b yãnes yã n na n pak tʋʋmdã kuilemse n wilg tɩ yãmb sã n kẽ réseaux sociaux wã nus tʋʋm tɩ paala pʋgẽ n wẽ wotone na n tõogame n paame région rãmbã fãa gill kɛpɩ kibar n tõog n wʋm wotone. Ad yaa mins ning sẽn get nus tʋʋm tɩ paala yelle Aminata Sabane n yãas woto n na n maan tʋʋmdã kaseto la mins ning sẽn get kademsã tʋʋm yelle Emile Zerbo bãmb fãa gill kɛpɩ zĩnda zĩigã pʋgẽ yeelame tɩ yam yãk n ning b sẽn yãk woto n na yɩle tɩ tõnd kẽ nus tʋʋm tɩ paala pʋgẽ n bãng région fãa gill kɛpɩ na kẽndr sẽn yaa to-to wã. Ade b na n gesame t'a na n waa ne sabab sõmse arzɛk wɛɛngẽ, a na n leb n kɩtame me tɩ kiba ya sã n woto n tõog n ta nin-buiidã fãa gill kɛpɩ sẽn be Burkina Faso, tɩ Burkina Faso wen vɩɩsã naasã fãa gill kɛpɩ kibar sẽn wa n tʋ be beene bɩ ra ling nin-buiidã. Sãn-biisi d na n tʋg n baasd kibara n wilg yãmba tɩ na mikame tɩ Kenya soolmã wotone ad yʋʋm sẽn da loog nin-buiidã sẽn yi n maan zũnglg buud toor-toor n kɩt tɩ na n kẽ nebã taaba kɩtame tɩ yaa neb sõor na maane bãmb tusa yiib woto n paam zu-loeese wakat kãngã 2024 yʋʋmdã ne 2025 yʋʋmdã sã yaa ne kẽnd ning nin-buiidã sẽn yi n maan zũnglgã woto n namsa neba kɩtame tɩ zĩig pʋgẽ b gesame n na n dɩke tõnd CFA ligd yaa milliard 15 woto n tõog n sõnge sã n ne nimbãan neba neb sẽn paam zu-loeese kẽnda wakat wotone wã. Yaa tẽngã taoor soaba président William Ruto n zẽk moon koɛɛg woto n wilgdẽ tɩ yã fãa gill kɛpɩ yaa sẽn na yɩlẽ tɩ ãdem-bi yɛl wã tõog n paam waoogre ren kɩt b lebg n dɩk no-sɩɩrã woto n na yɩl n tõog n yolse nin-buiid nins sẽn da paame zu-loeesã wakatã. M sãn-biisi, d na n pʋʋsɩ la barka tɩ wã n yɛd kiba koɛɛsã ne moore d sẽn da segd n dɩk n taas yãmba ka la wakat bilf sẽn wa tɩ d na n leb n paama taaba ne.